Junta, building better Africa. Tikuthokoza Mulungu chifukwa tili nawo moyo. Ngati tili ndi moyo, tili ndi chiyembekezo. Komanso tili ndi cholinga chimene Mulungu akutisungira moyo. Programu yake ndi ya Hot Current pa 24 November 2024 kuchokera kuno ku Times Television kunyadira timati TTV. Langa dzina ndi Ndevu Zamwayi Wonder Msisya, ndatulukira nawonso amaphang'ombe achunga bayana chunga komanso amsukuluzi a Jona Bankuku. Mwaswera bwanja zibambo? Taswera. Timanjoya kwambiri ma comments anu, feedback yanu. Ena mutitukwane pang'ono tidazolowera, ena mutiyamikire pang'ono tidazolowera, ena atiphunzitse ati timalongolola mutha kuyankhula mosakuwa zabwinobwino. Muno ni mu Hot Current mmene mumayaka moto umatha kubwera lero kuti ndiyankhula pang'ono mmene umayambira kukwera moto ndifuna ndikapanga ila siku mati akhala mulika nzimu program panaka siya ubanda umatuka makaonera umadaboti tuli ni makuwa ndineyo makuwa chocho umakhala ukali wafika. the passion. It's a passion. That's the way it is. It's a passion. Zikoli tizilikonda tonse chifukwa anthu ena amaliona dzikoli ngati aisi chakwano ibola chizingokudyera ndalama, bola chikupasa ndalama osachifera chidzikochi kulankhula kosamanga. Ceres Enterprise ma sponsors athu pa 29 pano ali ndi Black Friday kumene asisa mitengo ya zinthu. Nde mwaona mu advert imene jai kuma anthu kumati amwina angonama ndeni mati ndikuoneseni katundu wina amene mukumuona mu advert muja. Mwaiona iyi solar power bank yochaja ndi solar imeneyi ili pa 125,000 kwacha. Ndipo mukagula panopa ndikuti muigula pa 165, koma mukakayigula lachisanu pa 29 ndikuti mukapulumusa 40,000. Imeneyi ndija ya 20,000 kamati chani emu chan imeneyi ndi imeneyi. Nde tili ndi Samsung Galaxy A05 imeneyi ili pa 270,000. Mtengo wake wa masiku onse ndi 300,000. Tikukambatu mukakagula lachisanu likubwera pa Black Friday. Nde tili ndi matijano Redmi. Okay. Redmi kutengera kuti machokera mbali ya ku America. Redmi A3 imeneyi ili pa 250 pa chisanu pacha. Otherwise mtengo wake wa masiku onse ndi 290,000 kwacha. Nde tili ndi iPhone 11 Yes. iPhone 11 imeneyi ndi Pro Max 256 gigabytes. Imeneyi ili pa 1,150,000 pa chisanupa. Ndekuti mupulumusa 150,000 kwacha mtengo wa masiku onse. Na mukoza kuona zosasegula izi. So uyu ndi Peter amene amatipasira program imeneyi ya Ceres Enterprise pachisanupa. Ngati muli muzomba kama muli mulilongwe komanso mufuna mutangoyimba mafoni zumatheka nzana umayimba foni zumapanga deliver. Ine ndemwe ine ndapasirako anthu ena ndithu atagula katundu kuzandisira ine nkuwapasira anthu. Bwanji timveso uthenga wawo wa Ceres Enterprise amene tufuna tipitirize ndi program yathu. At Ceres Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like Solar Time 20 PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha at save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha at save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128 GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128 GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max 265 GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Ceres Enterprise this Black Friday while stock lasts in Lilongwe. We're in South Park Building in Area 3. In Zomba, we're in Ceres Enterprise. Nkhani zathu mu program yathu ya lero ndi zitatu.
nkhani yoyamba tifunsafunsa kodi mavuto amene ali mdziko muno aliyense akhoza kutchulapo mwina atatu titapasana mpata kuti tchulani mfundo osati mfundo mavuto atatu okha mdziko muno mutha kutchulapo mavuto atatu funso ndilo kuti tiphonya pati tikonze patipo kuti mavuto amenewa athe. Nkhani yachiwiri tikunena kuti titaona zikwanje mbali ina kwina taona myala anthu akugenda kodi zipolowezi zandalezi gwero njiyani tipange bwanji kuti tikhale mdziko la bata ndi mtendere. Malawi lakhala dziko la bata ndi mtendere. Amalawi ndi amalawi okonda bata. Izizi zimenezizi ndi mwana wa ndani amene akumatusa zikwanje ndi mwana wa ndani akumayambisa zokuti tigende kodi umenewo ndi Malawi ngati akwiya tizigendana tizitemana tipange bwanji pofuna kupereka mikwiyo yathu popanda kuvulazana popanda kuonesana magazi chifukwa Amalawi timakonda bata ndi mtendere. Tufuna tifunsane tikhale pasi tonse tisiye zikwanje uko tisiye myala uko tikhale pasi tiyankhulane kodi tipange bwanji kuti tiziyendera limodzi zikuoneka kuti sitikuyendera limodzi. Nkhani ina tukamba zisankho za 2025 kodi tione ziti timve ziti pamene tikukonzekera zisankho zimenezi. Phase yachiwiri yatha tikhala tikulowa phase ya number 3 kumene anthu akulembesa kodi manambers akuyenda bwanji kodi MEC ndi NRB pano agwirizana zikukhala bwanji ma problems ndati tingakonze bwanji kuti tikhale ndi chisankho chabwino 2025. Ndakulandirani kaye amaphangombe komanso ndakulandirani kaye kale amsukuluzi tiyambe ndi nkhani ya ziwawa ndi zipolowe. Kodi tuphonya bati tuchitika ndi chani kuti all of a sudden anthu amene timakhala bata ndi mtendere tidavomera kuti tikhala ndi democracy ndipo timadziwa kuti tikavomera zimezi tonse sitingakhale a UDF tonse sitingakhale a MCP tonse sitingakhale a DPP tonse sitingakhale a UTM tonse sitingakhale a mbakuwaku pazikhale na mbakuwaku pene pazikhala mmene zimayenera kukhalira ndi choncho tizisemphana ndithu maganizo koma sitizigendana sitizitukwanizana sitizitemana. Izi zikuzionazi zizizi kodi vuto ndi bati chasisazaye njani kuti njovu ichoke mnyanga amsukuluzi. Ineyo ndiyambe kunena kuti ndiloze mwina magawo awiri Chabwino poyambirira penipeni tikamakamba political violence ndimaona ngati kuti ikoza kutha azitsogoleri chifukwa ndinene chonje mene ilili DPP ndikuti mtsogoleri wawo ndamuthalika MCP ndachakwera anthu amene wawa ndangotchula zitsanzo zochepa chabe zikulu yes pajena sabwiza nazo zimenezo komabe ndizinazo kuliso atsogoleri atati adzima pantunda kunena kuti akuluakulu ngatala chakwera that is ife IMCP kunoko kuno ku Central Region a DPP nkwawo so kuno mfana Malawi atha kupangitsa msonkhano paliponse wina akagenda kumene kwa DPP afuna kupangitsa msonkhano achakwera ngati tsogoleri atha kuyima kudzudzula ndipo alankhule wozi atsogoleri samagenda nawo tu amagenda ndi anthu amusi so akalankhule waja ndadzilankhulanso ndi atsogoleri amene amang'anira achinyamata zipali zawo fuka azimayi sagenda nawonso kwambiri amakhala kuti ndachinyamata chabwino ndekuti ngati kuli ku MCP ndekuti amalondera sindikufuna ndione mnyamata wa MCP akhala patsogolo kuyambitsa zipolowe zikazangozimva iwe Steve iwe ndithana nawe amuthalika iwe nomali chisale undisamale nakupatsa kuti usamalire chinyamata osati kuti achinyamata adzigenda kapena adziteka biyana so atsogoleri akapanga set that particular tone abwana kumusiku anthu amaopa that is mtsogoleri ngati amamulemekeza chifukwa mtsogoleri sangayankhule zina iwe nkapeza kuti ukulankhula zina anthu ambiri amene amagenda musikucha amakhala kuti apanga misinterpret kulankhula kwa anthu enaso andale very carelessly misonkhanoso andale chifukwa chinanso chakhala chimenecho so understanding ya director
wa chipani understanding ya mtsogoleri wa chipani ndi ena musimu amene akapita ku chipani kuja amangokhalira mwina jada kachasu so understanding yawo interpretation yawo ya zimene ena akalankhula pa msonkhano zimakhala zosiyana kwambiri koma overall ndimaona ngati kuti azitsogoleri azipani atafuna kunena kuti anthu asamagendane mdziko muno they can do achunga pamene asira abankuku mwaonapo utsogoleri ukubwera bwanji poyera ukudzudzula zimene tazionapo tili ndi maexample sikuti tiupeka nkhani tidade napo kuti taonapo ndithu ziwawa mwina 5 titaonena choncho mwina 4 kulilongwe apa taonanso kundilande mukumbukirenso kuti mbuyo monso nthawi inake even a president nthawi imeneyoyo apita Mutharika atapereka manominations awo ku Mount Sochi ndi atupere Muluzi ankafuna apite kundilande adachitanso zamyalamyalazi sizinali zinthu zabwino even Malemu Chilima ankapita kuphalombe kuchira dzulo adatenaso kumene mpakanaso magalimoto awo kumene Joyce Banda ku Phalombe komweko now izi zimayamba chonchi tusoweka chani kuti zimene zizithe tisazionenso kuyambira pano kupita chitsogoloku nthawi yanga tinoyo imene tikukonzekera chisankho ndale zisatipangise kuiwala umunthu wathu ndalezi taziona nazo ena taona akumaoneka ngati madolo pa tauni ndikuzapusa atagwa kundaleko anthu mipando itatha ndikuzambanso kutifuna anthu anzawo nthawi zina ndalezi zimapangisa anthu kumaona ngati kuti they are insulated ngati kuti ali pawokha above the law ndinene mawawo inetu ndimaona ngati zimene zachitika kundilande zimene zakhala zikuchitika madera osiyanasiyana mwina anthu sakuziwa kuti kundilande kwachitika zota yes Moses Kunkuyu nduna yazofalisa nkhani abwana athu adapita kundilande atachoka mchilomonimu ndi kuchileka ndiye amakusa anthu lembesani last day yolembesa nekumene kuku pakumveka maversion osiyana-siyana koma anthu akundilande atisadakhutiside kuti akunkuya alwa kundilande kupanda odi khanga ndikuti kuli malandilodi kundilandeko kumene anthu amakaudira ndakuti kumene koko chifango bwera asokoneza malonda myala pa version yomwe ilipo ndimeneyo ina kukhala kuti ndalama kangati zimanasiya kundilande kukwachisewu zidali zochepa nde amati simukasiya pamsika tufuna ndalama zimenezozo ma versions ake ndi amene wawa but whatever the case kudatuluka myala kugenda nduna nde mati singokonza babe kumwina kutheka ina sakuziwa kuti mungoti kundilande kwachitika you can continue bwana ndakhala ndikumamvapo anthu akumanena kuti ndilande sisunga kape nkumayankhula mochemerera omwewo amene akuyankhula mochemerera padzana paja anali anthu amene amadandaula zimene ndilande idapangira mtsogoleri wawo mwanena kale kunena kuti inalipo nthawi imene Mutharika anapita kundilande anthu kumeneko anakawathamangisa ndithu konvo yawo pano amenewo ena osati onse alipo ena amene akuti mwamuchita bwino Kunkuyu now ena akongolesiwa nthawi imeneyoyo ankati mwamuchita bwino APM uyo pano they are now on the receiving end chimene uthandaza chonena kuti zinthuzi sizofuna unyadira you just don't know when your turn is coming miyalayi iyi tikayisirira kuti ikhale chikhalidwe siku lina ogendedwa muzakhala ino siku lina othawa muzakhala ino timanena kuti olondakhala kuti anthu musiyana motani ati kasanaudire ka ndrama zonse zinakukwanireni ka chipani chonse mukuchifuna ka boma lalephera ka akamanena kuti boma ndilomwere zimakubowani nkhani ndionena kuti tili ndi njira zina zochosera boma tili ndi njira zina zothana ndi iye amene sitikugwirizana naye pandale in a democratic society njira imeneyo ndi amavoti kalembeseni chaka chamawa ngati simukuyifuna boma la Malawi Congress kayichoseni pa ballot ngati chaka chamawa simukufuna kuti DPP ibwerere pitani mukaponye kuti DPP isalowemo mboma that's how you do it now izizi tonse a media tikhale pasogolo kuyankhula
antisatenge mbali ayi. We must condemn violence regardless of akupanga ndani. Number 2, anayamba apa nsangawa apa nkuku kunena kuti kundaleso tikuyembekeza kuti asogolere zinthu ngati izizi muziyankhulapo. Musamangothamangira nkhani zina zinakachitika apa. Munakaona ma press release anthu atatulusa koma nkhani ngati izizi pena pake matha kuona kuti anthu andalewo samaonesa political will mmakhala ngati mukuzisekerera. Chachitatu, ndipemphe inu amene mmakhala asogolere in these local environments umumu m'masociety athu m'mikwalala mwathumu ogenda kuti mawadziwa. Yes, ndana athu timadziwa kuti ndi awa chifukwa kuti anthu amene wowo samakumana ndi zosatira. There are no consequences of these bad behaviors. Ndifake anthu aja amapitirisa mapanga zimenezo. Wina anati wamangidwa chino chake nkuchitika muona ena azakhala ngati chisanzo chonena kuti koma zimene samapange. Koma chimene chimavuta nchonena kuti izizi timazilekerera. Ani nthawi zina timazilekerera makaso tikakhala kunena kuti apolisi akuopa kumbali ya kuboma. So zikabwera ukuku anthu akakhala kuti akuthamanga ndikumagwira anthu amati mukondera. So ndipemphe ngakhale ku polisi kuti when it comes to issues of political violence, chonde be as professional and as independent as possible. Yes, opanga chipongwe nzake isanasot ndi mlandu amangidwe tisaone nkhope. Komaliza ndimafuna ndipempha amalawi. Inetu ndimaona ngati kuti kale lija tinkanena ife tikula timanena kuti munthu ukakhala kuti ulibe mfundo ndi amene amayamba zotukwana kapena umayamba ndewu ya manja. Koma kwa munthu wa mfundo umakhala satisfied ndi kumatha kukambirana kapena kususana chinthu pa mfundo level ngati zandikutha. Nthawi zina izizi zomatenga manja kutenga miyala zikwanje zina zoterozo zimangonesa kuti pena pake kuganiza kwathu pena pake tikuperewera ngati amalawi. Chonde we can do better. There is no country that can develop because of political violence. Ndipo ena amene amavlala chifukwa cha political violence amakhala kuti moyo wawo mwausintha forever. Forever they will never be the same. Alipo anthu ena amene panopo akulephera kuyenda chifukwa anapangidwa zipongwe pa ma political violence misonkhano ya zipani. Ndipo ena chidwi chawo choti ivi napita ku misonkhano ya ndale chidatha. Mavoti ena azibwerera mbuyo ngakhale ife tikuwalimbikisa koma ena akaziona zimene zakhazi kuchitikazi amanena kuti izizi ndi ufera zaeni yake. Amalawi, it's time for us to rise against political violence. Ndipo sitikusekerera wina aliyense kankulu simmakonda kasana odile kandata alinde maindo afupi. We don't care. At the end of the day zogendana ayi RTPP inuso mumve, IUTM mumve, ambaku wako mumve, tonsefe timve kuti as a country we have one voice and that one voice is against political violence. Ndaona mkono wanu muziko muno tili ndi anzathu adathawa maiko kwawo. Tili ndi anzathu kuna ku Burundi, tili ndi anzathu kuna ku Rwanda. Ankayamba zopusa zimene akuchita anthu awa. Wina kutenga chikwanje, wina kutenga myala. Izizi zimayamba chonchi. If we do not control this, believe you me, leo kuzokanga ndi wachenjera chifukwa wagenda ndiweyo. Mina kunenerawa sikulina mwala umazabwirira ugenda. Inu mufuna tithawe munomo zona tisiye basi tithawe chifukwa chokuti anthu tikususana mfundo. Chifukwa anthu sitikumvese sana. Now, nimafuna ndikutakamba roho ya ujeni ya anzathu azachitetezo. Fambuyo mudaona apo azachitetezo akuyitana kani ma secretary general akuyitana akulu azipani nkukhala nawo basi ndikuwauza. Chifukwa ife timaziwa kuti mukakhala kuti wivi kuli mademo ena amene amayenda memu jamwa makhala intelligence. Sikutonse ajama nkhala kulinda mademo makhala intelligence ya MTF makhala intelligence ya police amafuna zona kuti kuchitika ndani NIP amene amakhala mo mujamu pafuti pasoba kuti tikhalirane limodzi. Chofunika lijana pankungu tikhalirane limodzi tiuzane mena kunena achunga ngati anthu ndipo tini mwayi masiku asala pang'ono kale pamene tipange ziganizo zathu pofuna kususana kapena kuvomereza zimene tikufuna osati njira yake imeneyi. Aukambe chapi kana ufana nene kuti ndipange blame kapena kuti condemn selective condemnation ya political violence. Chapi mene sidachitika kulilongwe ma president not just that I'll get there. I could see people's comments okuti one kuti awa da MCP awa ndapo lolamula kamudandaule kamutani chakwera mpaka 2030 anthu aonera kuti akulu akuganiza umene kuno mutani sili kusintha boma lomweli. That's number one. Number two,
zachitika uku kundiyani ehe iwe sukufunira iwe chakwera yeta ndofanira kuti mmene zinachitikira ku Lilongwe mmene zipani zotsutsa boma zinatutsira ma statements ochita condemn I expected the same statements zituluke kundilande akukuya atakendo kundilande maso zake omwewo. you understand Yes. I expected IMCP Yes. apange condemn za Lilongwe Yes. apange condemn Za za kundilande. with the same energy Yes. komano zomanira kuti popeza agendayo ndi enemy watu pandale ndiye kuti it's okay Zichazomati gendagalu akuzwe mbuye wake. no Sizithandisa. violence I love many analankhulira a vice president Ausi. kumbayani alankhula kunena kuti ino Malawi musalole kugwisira ntchito ndandale Malawi ndi mmodzi Yes. kaya kuno kubwera IMCP apakisirani Msonkhano. kaya wa DPP apita central region abana we need leaders adzira flaws zimene zozo in their political rallies. I loved his speech because akunena kuti Malawi ndi mmodzi Komano. Mina pamene pakuperewera mphamvu pa ausi nda vice president. yes Second in command. inde Komano anthu akumawo pano kodi ali kuti ali kuti Kumbali ya ndani. as you speak member wa UTM so the former president wa UTM yes koma Malawi ngati I think kwambiri ngati vice president ngati vice president wa Yes, zikwete yes. chifukwa zikadakoma yes tidakamva kuchokera kwa bwana yeah mafuna mbere poponia zikadakoma tidamva kuchokera kwa bwana Mutharika yes because anthu amene wanda amene akukhala zipani zikulu zimene zizi tisamadikire kuti mpaka napazafe munthu ayi ndenso pano kumanena kuti ama press statements yatikuyankhulana 8 koloko usiku Yes. ayi ina would have loved kuti nkhani ngati izi tizithana nazo zidakali pampompa unafunsa unena kuti kodi a security achitetezo apa pano akumatani gulu lina kagulu kena kamene kamandipatsa dambisi ndikapereka dambisi ndi chani basi kamandipatsa msemu machitiro yache chakula apolisiwa awawo kuli ndi chani akangoneka kuti the moment anthu adziwa kunena kuti polisi avala makaka avala makaka nda DPP yawa kapena nda Congress abana anthu akangodziwa chonchicha they can go at every range kupanga china chili chonsecho ndikupereka chitsanzo ma instance amene okamba kuti Lilongwe okana ndi follow nobody abwana got arrested ndakumbuse anthu kajamona ngati matungo uyendo oyamba Malawi first akafuna kasiyakada ku state house yes kuti achakwera asiye pasi udindo ati zinthu bwino anakoloka pa mlandu anakumana ndi zikwanje yes kafe maulidi our own reporter was there yes apolisi amene amateteza anthu anapeza kuti akakala joinano kuzikwanjeku kuzikwanje adali mbali ya kuzikwanje like serious zithuzi zilipo we saw things pambowe yes filling station ulu afusa akala lero ndi timu yawo akufufuzadi yes tinaona Sundwe kwasundwe Yes. nchinji yes anatseka nsewu Yes. kumayendetsa magalimoto kumaphanya yes nobody got arrested eh yazikwanje mpaka na lero akuti nobody complained ku police yakundilandi nangomva kumkuya nina kuti hayi apolisi ambaka kufufuza nobody has been arrested this was kudziwa komano ndikudziwa kuti apolisi mwina manyazi awiri okhatokhala nawo nakasukira kwasiya sana mange akamanga nokundilandi anazoti so uku ndikofunika kumanga so apolisi mayoramu nthani akandakombera ndipo ni mmanja pano kumbukira yes tinakopa ndi mmanja yadagwira wadachita zachipongwe kwa makatengeza yemba ine ndimabwereza akagulira soma uniform wa police yes I had an interview atangula kumene with her ndinkafusa kuti is the Malawi police service independent in minimum maonera ananduza kuti yes we are you're telling me you don't get any instructions from anybody else ananena kuti ayi ndikuti what if the president called you kunena kuti tamusiyana amene musamange akuti ndafusa kunena kuti malamulo amati chani ndikuti mungu wankula kuti mpaka nema kapena basi what I'm trying to say is kuti mai zimene munkandiuza zija kunena kuti mmagwira ntchito independently sizikuoneka kunja kuno zimaoneka ngati kuti kuli manja ena amene akukuzani koma ine ndavunise kunena kuti I've never imagined kuti a sitting president mina lera chakwera atha kumuza otsatira chipani chawo kuti kagendeni
I've never imagined kumakhala ka excitement ka musimu winner ka director ka nduna yoganiza mahafu yosaganiza kumene kutuma ana azikapanga zopepera ngazimene zimachitikazi. So whether it's MCP, whether it's in DPP, kandi chipani chanji about no form of violence kaibela mwiba ka justify what wanti ayi anakwenda kusanda udire panakato kanjira zina ndiyakwana ndiyane ife ndakundilande no kana uli badwa zakundande ife unaza udela afafuna kuti unaisesa ndilande unachoka naye kuti uluzopyezado kundilande sitibwera pano pa kunyengerera zotemana kunyengerera zogendana ayi below the one more thing mama causes yes mwachisazo madisi ena nawo sama khaso usimbo kwambiri yes tazoona hapo kubata ya kuno kulongweso alofu ba nditimu yawo malemba makalata ena kumaito tsozera kuti disi uya kuyankhula mwandali tupeketi sanso yes pai guli na kalana mi wanasi nzawo amene opanga batemu kalala chingati kalala chinayi adawo kudiya musabangirero kulizochitika mupange mande ndo ndi mawa mawa ndaona apule program yako khala lizochitika so kula za mabati kucheno kukanengo yes chances could be musapange apo lisakhalibiza liku mabati tawi zira DC apolisi ati kupewa tension ina chifukwa anthu akakhala momwe umene kuti asikupanga kuti zathu zinde zachita mwanthu so azithanso kubalansa acho titseke nkhani imeneyi uthenga wopita number 1 awo walinzi kwanje zawo ni miyala yawo komanso amene ali maudindo chifatisana mizana papa munthu sangangotuluka anthu 10 7 12 14 ungotuluka mangosi pali wina wache amene wapanga organiza wapa saibili ndalama anthu amene wawo alipo wina wake amene kujeni kodi kumwama tibaya laka opereka kuzikwanje ndi ndani kaya koma alipo khapala opereka ndalama zoti anthu akakhapani. There is an idiot somewhere who is paying anyamatawa chifukwa cha mavuto azachimwa amene nawo then pali iweyo amene ukunyamula noyo chisenga chikwanje ndi mwalawe tatiyankhulireni mumveka bwino for any avoidance of doubt. Ndimanena kuti umphawi umene umavuta kwambiri mdziko muno ndi umphawi wa maganizidwe, ndipo munthu ukakhala mphawi anthu amakugwiritsa ntchito. Vuto iweyo sumadziwa zonena kuti okugwiritsa ntchito amakhala atazipanga insulate, amakhala atapanga njira zonena kuti lamulo likabwera kuti lizagwire ntchito iwo mbeseko samangidwa nawo, umamangidwa ndi iweyo chifukwa cha kuperewera pa maganizo. Musalole kuti munthu akugwiritseni ntchito, musalole amalawi, musalole. Nkhani ya mikwiyo ndiyo sayamba. Aliyense ngakhale ine pano ntati ndikuze nenso ndi mikwiyo ya zinthu zimene ndikuona kuti sizikuyenda bwino malawi muno. Na wina aliyense ukonda dziko lino uteli yukunati zilipo zake zimene akuziona munanena inu kuti tazitchule zinthu zitatu titakuchula so mwina more than that, but at the end of the day kumazifunsa kuti so aliyense anati azikagenda, aliyense ananena kuti solution yanga ndionena kuti ma issues anga kuti akhale addressed, wina wake gamoto yake ndimchosere dashboard ndimugendere windscreen adziwe zona kuti nenda kwiya. What kind of a country are we going to build? Izino nizopasula dziko sizomanga dziko ayi. Ndiye kungopempha kuti chonde nthawi zina tikamachita deal ndi anthu andalewa muzigwisa ntchito mutu wanu, muziganiza mawa timanena pano program nthawi zonse limafika. Tomorrow shall always come. Tinaonapo ena boma la DPP likasintha mmadziwa mukumbukira akwamba kulira atawafinya kwamba kulira pamene pacha iya imbebani yesi zaba iya please samachita kufika pamene popo. Ndimafunanso ndende kuti enawa pako ati community level fundo imene ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tikuwadziwa anyamatawa tiyentize yankhana nawo nthawi zina kumatha kuwapasa nzeru izi asamakutumeni akupasani zingati mwina so ndalama kuti ukamve ndalama zimene apasazo zozizira ngati zimenezo akakugwira ndikupita ku polisi kena kazizanena kuti ayi poti ate akupanga sokondera yes this is political witch hunt. It's not political witch hunt imene ndi criminality. Ndi mlandu ndinu munthu osokoneza mtendere mwenera kuti mmangidwe mupite mukakhale kundende. So tipemphe chonde
Tena ife amalawi tizikondana as a people. Andaleso pena pake ndingokupemphani. Yes. Ndibwino kumakhala sensitive. Yes. Ndomakhala sensitive. Zina wanda tizinazoona sizimafunikanso kuti munthu achite kuuza. Tingoyerekeza kuti mene anthu atayala pa mafuta pacha akhala usiku wonse agona pamenepo. Ndiye upite pamene pacha ndikanena kuti mbendera yako choncho koma ndilo mweli. Penapa tizivomera kuti let's be sensitive. Exactly. So sitikunena kuti awagendedwa that's the reason no. Koma tikunena kuti poti tikuchita advise generally. Zinosabazamba dala. Munthu ulimaliro. Ndokona ka TikTok kako zisema anthu sakumenya. Anthu akuona ngati wakupha ndiwe. So chonde penapa please ndibwino kuchita avoid zinazi. Ndimafuna malizire mote. 1 minute apa Yes. yes. Ayi ndikwaso. Yachiruka. Unofanira kuti anyamata ena amene amapanga izi alibe zochita mdziko muno. Ngongolezani ife bwanji. Bwinaso sanazipezeso zotheka. Ntchito yawo ndikugenda. Now ndimaganiza kuti chifukwa waliona kwa MCP ndingopatsa chitsanzo ine simakhala konkuno abana kuwangochitika violence kwa MCP their names that come out of senior people Kuti ngati ngati timu iyi anthu ake wakuti awiri awa makwenda kuti akuziwa. and some ministers are mentioned Yes. ku DPP Yes. amadziwa asikuone kuti awa amene angatsogolera anyamala kugenda ku DPP Ndi awa. ife maina kuti madziwa Yes. Yeah. sikulina ino anyamata amene mulibe zochita inu akakuita nani kukuza zikwanje kukuza kuma bandi maganiza kuti gani muri patsayo ndosakwira bandi mvange mlizo ndi mwandole banthu chito Sanu ndizikakhaba zathu. bandi mlembe chito Yes. tizipanga china zanzema Makanira. Nkanireni mulise manyazi. Bandi Uli kati kampase mwana wako chikwanjeche. Ona lamu. Mpase ni mwana wanu akagenda. akagenda. Iyo katopa kugenda zinthu kuti zopepera nazo ya. nazo Ukagenda nzathu. sizinapindulire Bali azaba bana bindula ni mwala bwana. Mafisa. Tidanena kale kuti mwala chikwanje si strategy. Kani pasi kambiranani kodi tingathandizani bwanji kuti dziko litukule. Chimodzi mwa zinthu zimene tinazo mdziko muno Mulungu ndi ufulu. yes Tisazauderere abali inuyo ufulu umene tinawo mdziko muno tiziuteteza kwambiri. Chifukwa anzathu ena amasirira akakhala ufulu. Pamene mukamba za anzathu amene anathawa nkhondo nali ku skulu ndi nyamata wina amene anathawa nkhondo cha ku West Africa, Liberia, Sierra Leone. Yes. Ndiye siku lina tagona ndiye panadusa ndege ngati helicopter pa campus ma hostel kuma mwamba ndithu kuma sound yake jamamveka munthu anadumpha kudumpha kukangowa kusikwa bedi ndikufunsa what's going on munthu umachita kuona kuti apumira mwamba kena kwamba kufotokoza zonena kuti Ikalira chonchi ndege. ife at where I'm coming from. Yes. You hear that Izi sound. sound imene iyi Imakhala kuti danger. ikundikumbusa kale kwathu ku Liberia kwathu ku Sierra Leone ife kumaona ngati kuti kumachita kuona kuti munthu ali traumatized chifukwa cha nkhondo imene anachita experience ndi kunongo amalawi chonde I know titakutani tosempana maganizo azipanizi koma chonde let's value the peace, let's value the freedom that we have. Zimaoneka zophweka mukakhala kuti muli nazo. Yes. Koma nkhondo si zinthu ayi si zinthu. Yes. Mati amipingonso ali ndi gawo lalikulu kwambiri. Yes. Chifukwa ndi gulu limodzinso limene anthu amalikhulupirira amalimbera kwambiri. Tikamalalikira matchalichi tendi dzina meninso zimenezi. Osankhalira basi ndalenda kwaye palinaso ndi pabodi amakhaza ndale zokhazoka. Nthawi zina let's have a moment unena kuti akuluakulu ife ndi zipani zathu tikudziwa kunjako. Koma tikapita kumeneko tiye tipeweni nkhani za zipolowe. mukuoneraho tikalenti lero ndi la Mulungu pa 24 November 2024 ndipo timve uthenga uchokera kwa Celis Enterprise. Tikumani kuseriku. At Celis Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like Solar Tank, 20 PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3
4 gigabytes RAM, 128 gigabytes storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265 gigabytes storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Selly's Enterprise this Black Friday while stock lasts in Lilongwe. We are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Selly's Enterprise. Selly's Enterprise, proud sponsors wa Hot Current. Inaso imene yala mulungu pa 24 November 2024. Maonesa kuti ilipo ndithu iPhone imene 11 Pro Max 256 gigabytes imene ili pa 1,150,000. Nthawi zambiri imene imakhala pa 1.3 million. Ndikuti mwakayigula lachisanu uli pa 29 mupulumusa 150,000 kwacha. Tibwerere kunkhani zathu kukudusa timaviyeni kunjaku. Ta mabodza aku UDM utatha msonkhano kuchitika mabodza zikuoneka kuti ma 20 aja ambiri sada wasangalase ena mpakana akutuluka maviyeni. Kodi chuchitika ndi chani? Ndiyambendera maphango. What is happening? Titi ngabwere pano osakamba mabodza maviyeni amene akutuluka kunja kuti munyengo ya social media isabange pretend atitumizira omwe atitumizira anthu akutiem kuti tamvani koso izizi kuti ife ndinako katoka china mbadeni kamene kuchira njira mtsogoleni. What is happening? Free advice. Yes. Free advice. Yes. Ino amene muli anthu andale. Chonde. Pamene tikupita kuchisankho. Musamale ndi malami awa. Anthu azikujambulani. So be very careful mukamayankhula. Simalami yaukha. Even Komaso. kwazi kuoneka ngati imozi mwa VN mwaoneka kuti adali kwanthu. Yeah, amene meeting yachiwiri jo. Yeah, ndi akangula ndi munthu pa phone atabika athingi pa hands free. Koma majambula nokhaokha. Yes. Yeah, nimamveka kuti audio ikufika kuno mbali kunali mayu. Exactly. Yeah. Phone inali mthumba chifukwa imamveka ndithu kuti so free advice. Be careful. Muziyankhula nthawi zina zinthu zoti olo zitatuluka you can be able to defend and say kuti ndinankhula ndizi. Komanso inu kundaleko tikupempheni. Kodi mtsogoleri wanu azichita kulephera kukhala chisisi kulephera kumakhala akayankhula ndi ndani akayankhula ndi ndani. And if you can't be faithful and loyal kwa mtsogoleri wanu kumpanga betray like this anthu ateno nokulowa mtsogoleri wa dziko simukatipanga betray Malawi. Izizi zimaoneka ngati kuti sifane is what koma kakhala kuti iweyo ndamene wajambulidwa izizi sizabwino tipemphe komanso kakhalidwe kanchitidwe kamene kaka samakapange promote kanga tukachita kukachemerera izizi nzochisamanyazi. Chipani china chilichonse chimakhala ma secret awo. Aliyense wandale amakhala ndi mawu ena akukhosi okuti amafuna kufotokozera iwo amene amuzungulira. Koma munthu azichita kukhala kuti ndi mantha nthawi zonse. I think that is a low belt. Tisamfike menepo. Lowest of the low. China imafuna nene kuti inu amene munaluza ku convention. Mwinanso popanga express kusakhutira kwanu. Penanso ndi bwino to be very wise. Kundale musamafike pa size yomakhala entitled. Kuti ine sizingatichitikire ine siningaluze sizingatani. You never know what happens in politics. Kumakhala okonzeka. Anything can happen. And nthawi zina kuvomereza kwanu kumene kumaonesa kuti you are actually a political guru. Mukavomera graciously and move on. Kwa mukaonesa nthawi zina kuti mukuyankhula mwina zipongwe zambirimbiri malekeraje poti zinazo muonesa kuti mmadzizi wakale. Why didn't you say those things? Awusi anayankhula ngawa zawo. Why didn't you say those things mwina before my elections iwo? Kwa maliza ndimafuna ndipemphe inu aku UTM. Wina aliyense kana wina kana sana wine ku convention is a member of that party ndipo muwafuna anthu amenewa. Mukamba opangana zipongwe you're only going to make your party weaker. UTM you need Akaliati. UTM you need Akabambe. You need Akambala. You need Amtumbuka. You need these people.
koma mukapanganso mwena kuti tamukhaulisa at the end of the day ndale it's a game of numbers. Pamene anthu akuchoka kuti amaikali ati muwapange chiponga akamachoka mudzazonera kuti sachoka okha akhalanso ndi constituency yawo imene akuchoka nayo. So please, free advice sikuti muzagwirizana nthawi zonse, but work together as a team. Kuno Malawi timafuna strong opposition. Chifukwa strong opposition imene mathandiza so kuti boma likhale on their toes, making sure kuti ntchito akugwira. Koma opposition mukakhala weak, boma limatayirira. Chamina ndisire pamene. Izi zikuoneka kuti zidamba nthawi ya Ambuye Yesu izi zamabitreyo izi. Yes. Yudasi adampsyompsona Yesu achi kudalibe ma WhatsApp nthawi ndiye kuti ine ninkande una munthu mpaka nongampange betray zako ife kiss. Now we are seeing people betraying each other with their phones. Don't even dare betray me. The truth. There are some things we discussed. winaliyense utakhala kuti wendwe kanyerere ulukancheche kumakwera kumakoma mwanthu kuamva zanthu zimene amakamba even zaife ena bwezi tiuyenda ndi mantha alipo ena ndithu amatipangira ziwembu amakhala kumanena tuziwa amakhala kwakuti ana wakuphunzira kwakuti amakambirana kudziwa kuti kwena mungodikira kuti muzaone kuti tanyula pati ndiye kuti muzajama yaife hefe timadziwa mwamsanga. Yes. Ku UTM pa president pamene panali chidwi cha Tosefu chabwino anamalira ndi atatu Antumbuka Akaliati Akambala mmene angalilire pa atatuwa tisawaletse namalira sangwira pakapa alire atiyana musiyana alire kulira kwina nkosokoneza ndene maliro kaya koma chidwi changa tidzabwera sura ndiya kudziwa muda anene ya asisa kuti ukamapita ku chisango ukangodzimva kuti ine ndesingagonje peni yake imakayo kuti heartbreak ululu wache umatengapo nthawi ulomole sungachirei ulumata usungate komano because abana ine what I know sindikudziwa kuti akabambe anakusa chiro strategy what I know ma delegates adapita ndipo before the convention kuliba amene akadandoza ma delegates kuvota amavota alese kubadikirira wina amagwisa chiro mwana kuswa zake abana andibabe moya problem kwambiri yes Akaliata adapeza 21 Amtumbuka adapeza 20 Aina 21 na 22 na 26. 26 yes. Akabambe 36 even mudajo sira 600 yes adawinabe yes limenezo kuti you understand Yes. if Kana 600 mungwenga 36 yo ineyo inde 600 yingwa kumbutsa mageza atakulira kwambiri Akaliati ndazi zawo amene amazimva so kuti they are more UTM ku convention kuti munkanira kuti SKCs legacy beyond 2025 ile ndwa kanapele pati akhalabe atagonja mavere simukwamva yes sina vina aya kuti osadandaula za anthu okufa muzikumveka yoyo yera lina tiyamba kulonera mono kuya odejo amakufuna chimenecho eti kodi SKC uja legacy amene alizoona kapena amajaba maso tiona ndipafisiriza nyengerera tizalina kuti abambo awa ngodzikonda samakonda SKC awa inu ukuti nangodusako tisakhaliseko tadusako kwabwino chifukwa choti kodi ausa kutani tinaona kuti naika mbaso tinangoyika mbamo tinaona nali ku global ugent meeting ukuku azimaya dasa kodi iwa zokhala bwanji zilo nali kumbayani azimaya UTM akutani timakamba kuti either ausi ayitane akabambe achite congratulate kapena akabambe apemphe kuti nimafuna audience nizankule komano ausi pajatu ankaona ngati process yopita ku convention imejayi iya inayo do you think ausi akuvomereza zotsatira zimene zijazi with that background yoti ankaona ngati kuti pali flouting yama constitution yawo ya UTM? Why I'm saying this because there is a confusion here. Kodi honorable right honorable vice president amene ndi member wa UTM first kuzaza datuka is he confusing everyone else by remaining quiet? What is happening there? If you were Kabambe, what would you do? Would you fire him? What would you do? choyamba ndinene kuti
kapena Ausi. angu achosa usi I say you are fine you are confusing us akasipena mutu kakasukuduka mbali taona kwenda Yes, Ausi tu anazayankhulapo kuti in the following days akuti abwera poyera ndipo azayankhula kuti zachitikazi komanso position yawo when sirikudziwa akuti amayankhula. that's the problem Ndiye mwina kungopempha yes kuti Ausi the longer you take the bigger the confusion yes that will happen in UTM. Anthu anakafuna kuti nkhanizi athane nazo ngati chipani you should move on. So the earlier you come out the better. Dipempe. You know, reserve my comments until you come out. In fact, sifaza kumfeni kuti muyankhula zotani. China akabambe. Akabambe ayini ntchito yayikulu to unite a divided party. Zimaoneka ngati kuti iyayi tikapita convention chipanichi tukachikonza. Akuti zimaoneka ngati makampu ndi awiri. Kampu imodzi ndi Ausi. awina kwambiri Awina pang'ono I think wina kwambiri kuja ndiyena mchatima una oyo at least ada kuti basakhaye delegate Tafutikira chimani 2017 Yes. mpaka na pano at 27 so akabambe muli ndi ntchito yayikulu to show leadership pamene chipani chikuoneka kuti chili divided pamene anthu ena inunso one of them I'm sure munkanena kuti apa chipani chathu chikuoneka kuti chili divided sanapite convention Ausi should rise up to the occasion aonese leadership. It's the same way Sobani. Nthawi yanu yokuti muonese leadership. What you're going to do situkuzira ni mayeso ife tingoona kuti kodi muonesa usogoleri kapena simunaonese. chabwino anthu amulungu tangodusako inuyo mudakhala kabambe tidamva mutalika akuyankhula kudina akuti ma executive power awo akazangoti atenga azatenga sipesa kwezi kubwera ku blood tire akabambe sangaisere kuti you are fired. Wayana says kuti is reserving his comments. Far Ausi abwere. Now not. Number one, the fact kuti Ausi had issues in the convention, this man has chula. Ausi up to date, the way I'm thinking, he doesn't recognize that confession. I think he doesn't even recognize Akabambe the president of UTM. Makaniswanga. Uko amapita ku BICC, kumatsatira anthu. I don't think he's going to stop. He might be enjoying the confusion in the UTM. It could be his strategy. It could be his strategy. How, whether it's good or bad, komano ata kukhala ndithu osabamva ora kunena atsogoleri athu UTM kuna sakacho esifuna Akabambe. Okay? Comma. I see probably UTM getting angry with him later on. Kuli nkulu utonjeza zola tozoka ukaika sachoka ukaika so Akabambe atoma ukhabenga ndimembala Akabambe awena kuti yali ende Akabambe ndikubira kuti adzikhabe nditobepha akutani nkulu politically maya kuvina kwa Sone asimaya aja ndikwamvesa mukwapesa bati munthu ukakhala kuboma kumakhala ma resources musadeko inu samabise pano muona ngati amavina ulera asimaya muona ngati asimaya chamba choka kwa nsungwi kakuti kuti basi kupita umene kuja kwa vina kenaka kunyamuka mwabwerera mmakhala cholowa ndiye uimva nditu ngakhale ma voice note anthu amakamba pamene pati kuti kuma kulima resources so ine asimaya nditakuuzani kuti they may not even be behind Ausi izizi mwinaso ndomwewonso ukuku amakamenya ya Akabambe kuma chifukwa chonena kuti pali mwayi wopita ukayimbira ndi kuvinira vice president alandira kena kake akagula bonya kumapita ku nyumba. Such people can do it at all costs. They should never deceive you as a political leader. ine nene zimene anena mbuyo Chabwino. ndidabaka recommend kuti Ausi ku UTM before you even convention people don't want you. If I were you, I would move out and begin doing our own things. If he still wants to remain mundali anthu akumanena kuti yes tikhala ndi vice president opanda chipani ndikuti atuluke ku UTM ko I really don't think panapa kuti Ausi needs mwina UTM. I really don't think so politically.
ali ndi platform china cha vice president chimene nacho chimene akumayenda kupita nacho onse muona kuti tiya muona kamaenda kali UTM zimagano zopuma kumene amapitako moti akabambe akukhala penaso ukutenga president wa UTM kuti amafuna atazakhamiraso vice president exactly awusidayambira kubakhala libe chipani singasinira izizi so politically izoteka I'm confused politically izoteka I'm confused kuchokako kuyamba zawo our anchor is confused now because I'm telling you anthu enawo team yawo amafuna kuti ndipite ndikakhale pa chipani chipani cho ndikakhale running mate so I can be vice president. We have a vice president. awusa lipompo kale help me here. I don't think you know to UTM kuja atakhalako. I don't even UTM yo. Komano akamachoka whether you want it or not aindika kutukena abe kamera makhulupeza kuti awusona bakazomve asonta nawo. Asazika kamizi kukhala ku UTM. Unfortunately chikondi sitimakakamisa. So awusi atokhala kuti akuyesesa zanifizi akuyesesa kupereka mautenga mtendere kucha inspire chinyamata ndi zina zoterozo koma ku UTM uko anyamata amata akamayankhula kumachita kuona kuti koma munthu uyenda mamuda munthu uyende sakumufuna. So at the end of the day nawonso ayina kukhala pansi ndi kupanga decision koma adziwe zonena kuti udindo umene ali nawo ukutha chaka chamawa. Chaka chamawa vice president chaka chamawa yes kena kayo unless kupanga retire sasa zikhala vice president for life bas mwayiona koma you think right honorable he can't end here. koma iwo adakaliwa chinyamata wamphamvu ndithu I'm sure in terms of political relevance mwinabe afuna pena pake kuti achita contribute zinthu kumaziwa unali vice president mundu unalika iniwo ndi station manager musiko A story ndamanya ka 40 ndamona kuti padiri chitu chako what a story is told. a story is told where as now convention mene house ngaji mama kumana auti house nkuti wauja zake alibe mlandu atapita kale pa ground ineyo I see him ngati if it was dead ata widzutsa immediate kulipira tsapaka zawo kumene philosophy yawo ndi anthu amene nawo adzikambana kutiko kumene asazikakamize uku taona jira la anthu andale panthawi imene aluza ena ndithu anthu amene ali anthu opsa kwambiri aluza zisango pano ena simuziwa kudali kuti kodi ndale tizizipanga hando bwanji panthawi yathu pamene tili mipando chifukwa mipando ija inabi kutatu even zipani zolamula zili mbwalo mapezeka kuti mabig ena yo kuzipani zolamula pano kumachita kufunsana kuti ali kutiko mani nacho nowhere even ena papa anthu afolo amakabisana mpando mozo wa president akagwa atatu pano anthu akufunsa kuti ma ordinary members alowera kuti zila zimene kuzimvapo ena akugawana nyama kuti mina tipite kwakuti tikapeza kwakuti you see greed imene ili mwa anthu andale mwamsa akula kuti vomereza apa iyi ya mavutowa yalipereka iyi ya zisankhoyi tisungire next week timalize ndi imene yes these are big stories sitingangozi angula in a minute or so chisanzo tiphunzire zotani pamene tikupita kuzisankho za kusankha president MP ndi kansala pazimene zachitika ma convention anthu amaudindo awo anthu olemekezeka agwa ena kusowa chochita panopa sakuziwa kuti political life yawo iyenda bwanji mwamsanga maphango nthawi zina tiziziziwa panali bambo ena ake zisankho zakumbuyoko anagulisa nyumba I remember that anagulisa nyumba anthu intero kumudzi atawauza kunena kuti komatu achimwene kunoko moneka kuti akutanzano acha kunoko nde I support yaikulu I can pull this ndikugulisa nyumba and the man went into depression anatisiya. So pamene tikupita kuchisankho nthawi zina ndi bwino osaziyerekeza kupikisana pa maudindo onena kuti nyumba zazonena kuti simungakwanilise ndikuononga ma resources anu wonse be careful. Number 2, pamene tikupita kuchisankho be careful anthu owakhulupirira
anthuwa amaoneka ngati amakukondani mukakhala kuti mulipo kuseri what they may do against you simungadziwe muthakulira. So umafunika be very strategic, be very tactful. Komanso pa nkhani ya ndale ine ndimanena kuti mukamapanga za ndalezi pena pake muzisiyako room for disappointment, muzisiyako provision. Pena pake ndithu ka provision konena kuti apapa zinthu zitakhala kuti sizinaende choncho ndi plan B ndipanga mwakuti koma inuyo amene mmangokhala kuti malowa chamutu kuti ineyo basi ndatenga kale monga amene ananenera anzanga nthawi yake anthu amavulala andimavulala kwambiri. Pomaliza ndimafanana kuti some of the lessons amene tikuona pamene anthu akupita kusogoloko ndikonena kuti delegate ali ngati voter ali ngati Malawi amene chaka cha mawa athauza panga china chilichonse ndipo sapanganika. So trade carefully. kumakhala bwino ndi anthu abankuku 30 seconds. chaka cha mawa kaya iwe ndi wa chipani chanji, kaya uli mbuku kulamula, kaya uli kunja, amene atapake decide fate yako ndi Malawi amene walembetsa ife talembesa tili nazo zathu. ife tili gulu limene lipange ziganizo tilipata ochecha kuti iwe tisiyo ndibweretsa ulesi. So kaya mazimba kuti mwini mphamvu za mtulaji pa nthawi imeneyo komano mmene amaonera ovota utha mazimba ine ndachita bwino ngati kansala ndaine bwino ngati MP ndaine bwino ngati president. Abwana Malawian by the end of the day apanga decide. So tizisikolezeresa zonse osati chimpando ndikachoke pamene amachoka uzachoka inu ndioyamba kukhalapo inoyamba sinomaliza kansala oyamba iweyo padali wena adabwera adapita kumakhala bwino ndi anthu ndi uthenga umene tikupereka pano nthawi yathu yatithera. Akabambe ndino abule exercise your powers. Ngati mukuona mwana winake sakuweruzika inungonena ali ndana ambiri ngati mulinga umaziwa kamaweta mbuzi pamakhala kambuzi kena kofuta umachita kumambenya iwe kambuzi kapita. Exercise your powers. Anzala mabanga kodi ma section tumuona ba transfers that's why appoint him as your presidential advisor. Avelepo nde pamsiriziro pa program yathu ya Hot Talent. Ndithokoze achimwene anga mapang'ombe Layana Chunga komanso ndithokoze amsukuluzi ya Jona Bankuko. Inu azachitetezo khalani ndi azipani, khalani ndi ma stakeholders mwauze kuti tufuna bata mdziko muno. Zogendana zotemana zilibe gawo mdziko muno. Malawi ndi dziko la mtendere lizapitirira kukhala la mtendere. Anthu ochepa asalisokoneze dziko lino chifukwa cha anthu andale. Club Junta, building better Africa.